Nak ja kéweh idup cara jani, makejang bungut anaké lebihan. Lebihan kéné, lebihan kéto. Duh, jeg baan ngaba nyonyo gedé kéné kalau dané. Aéng gumi jani apa? Mara yang mapayas bedik, ba omonganga. Yén sing mapayas, masih omonganga. Wéh, Creng, apa kuyutan to, Creng? Jeg tenas yangé getuka nyai mara teka nas getuk. Sakit nasé nawang. Man aja to, apa kadén uyutang uling duni to? Goba ba jegég, nyonyo ba gedé, apa buin? Adi nyonyo yangé bejeg-bejeg. Men kéngkénang ba sing uyut, Gég. Bungut anaké jani nak sing kodag ngoyong. Abedik-bedik yang mara ka salon, mara mapayas jegég kéné, ba omonganga, mara gedéang nyonyo bedik, ba omonganga. Nah, kemudian bungut anaké jani nak cara bungut internet to, Gég. Udah bungut anaké orang bungut internet, Creng. Apa to bungut internet? Bungut internet to, Creng, pang nyai nawang. Bungut ané demen ngipuin anak, Creng. Wih, ada bisa lain munyiné jani. Wih, nyai. Wanita jadi-jadian apa éngkén né? Éngkén amun anaké pasang ngomongan. Mutré, mutraining. Bé, nyi to milu ngetang yang, Bu. Kéné-kéné penampilan aku néné nak style aku néné. Kan jegég, seksi, nyonyo gé gedé. Nah, duh butuh sanget lango, Creng. Masih raga mapayas nganggon pis pedidi. Bang ba éngkén anaké ngomong di sisi. Duh, ba peduli angu to. Au, bener masih kéto, Gég. Masih raga mapayas kéné. Sing iya ané ngemang pis. Éngkén ditu. Nak jungklang-jungkling anaké ngomongang. Yang bedik sing peduli yo. Pis-pis yang, ngalih-ngalih yang, magaé-gaé yang. Nén aku kan biin ka salon, mani ba ka pura, Gég. Ka salon lupang jegég. Nah, men kéto, makasih banyak, nah. Yang ka salon anu jani bisa né. Yang mulih anu. Wah, dia, di mulih aja ngayang dini. Yang ka kamu lu né gaé nang menen kopi susu. Wah, lemu buduh éngkén to. Rumah pedidi nangge mulih, mulih ijo kan.